Лубсан Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрта Алексей Арбузовай зохёол дээрэ үндэһэлэн «Далайн эрье дээрэ» гэһэн зүжэг Олег Юмовай ударидалга доро харагшадта январиин 17, 18-най үдэрнүүдтэ дурадхагдахань. Юундэ бидэн «Далайн эрье дээрэ» гэжэ нэрлээбди гэхэдэ, эндэ боложо байһан үйлэ ябадалынь далайн эрье дээрэ болоно. Рижский залив гэжэ хэлэхэдэ болохо. Тиигээд энэ мүн лэ далай бэшэ, энэшни далай ямар удхатай бэ гэхэдэ, далайшни баһал нэгэ дүрэ шэнги энэ зүжэгтэ. Далайшни иигээд эд хоёрые тэрэ һанаа зобоһон юумэнүүдынь шагнаад байна, эд хоёр гансаардаһан хүнүүдые иигээд ниилүүлнэ гэхэ юм даа. Тантай хэлээ ойлголсохо гээшэ хүндэл байна. Юун тухай үгые ойлголсохо ёһотой гээбди? Ямар хэрэгүүд тухай? Харыт, энээндэ үшөө минии толгойн орёолто чалмаа. Тус зүжэгэй гол дүрэнүүдые уласаймнай суута зүжэгшэд наадана гэжэ тэмдэглэмээр. Ажабайдалай хүндэ хүшэр туршалгануудые дабажа гараһан хоёр хүнэй хүлеэгдээгүй уулзалга. Энэ зүжэг соо гол геройнуудай 33 хоногой туршада бэе бэедээ дүтэ түрэл болоһон тухай харуулагдана. Халуун шулуу долёоһон даа, ехэ тиимэ нэгэ нүхэрынь ябашоо, хүбүүниинь дайнда алуулаа, ехэ тиимэ нэгэ гайхалтай ажабайдалтай эхэнэр. Тэрэ хүн дайнда һамгадаяа дайнда байһан байгаа, тиигээд һамгаяа 3 жэл хараагүй, хүдэлхэньшье хараагүй, наһа баршаан алуулһан һамганиинь. Тиигээд лэ 20 жэл гансаараа байна. Зүрхэ сэдьхэлээ хаашье лэ. Иимэ дээжэ зүжэгшэдтэй хабаадахада ехэ харюусалгатай гэжэ һананаб. Тиимэһээ үшөөл арга шадалаараа оролдожо хабааданабди. Тиихэдээ энэ зүжэгтэ нэгэшье үгэ хэлэнэгүй. Ганса хатараад лэ, манай гол дүрын доторхи гэхэ юм гү, доторхи залуугайнь наһан гэхэ юм гү, харуулнабди. Тус зүжэгэй премьера январиин 17-ной үдэртэ зүжэгшэнэй мэргэжэлтэ һайндэртэ зорюулагдаһан байна. Энэ һайндэр анха түрүүшынхиеэ байгша ондо тэмдэглэгдэхэнь. Даша Шархунаев, Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Һайндэрэй ёһоор гоёжо хубсалаад, буряад аялга дуу, шүлэгүүдые бэлдээд, Жабар үбгэн, Саһан хүүхэн хоёрые урижа, Москва хотын буряадууд угсаата соёлой номин түбтэ сугларжа, шэнэ жэлээ эбтэйгээр угтаба. 5 лет подряд этнокультурный центр «Номин» проводит большие предновогодние утренники, бурятские утренники с национальным колоритом. Мы обязательно делаем. У нас приезжает Жабар үбгэн из Бурятии, Саһан хүүхэн, Снегурочка. И в процессе у нас не просто праздник, который вот развлечься, попеть песенки, потанцевать. У нас ещё получается такой утренник образовательный. Мы обязательно стараемся какие-то дать базовый минимум бурятских слов. Шэнэ жэлээ угтаһан лэ үдэртөө угсаата соёлой энэ түб 5 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэһэн байна. Номин түбтэ буряад хэлэнэй, буряад аялга дуунай, үндэһэн наадануудай хэшээлнүүд үнгэрдэг. Дело в культурном коде, в национальном коде, который есть в каждом человеке. И вот попав в атмосферу культурного центра «Номин», произошла так называемая активация этого кода. Ребёнок стал более уверен, он стал выходить на сцену, он стал чётко ассоциировать себя со своим народом, что он бурят, и он понял, кто такие буряты. У меня ребёнку 6 лет. В сентябре этого года ему захотелось изучать бурятский язык, ну, потому что он начал понимать и соотносить себя к бурятам. То есть раньше этого не было, а в сентябре до него пришло осознание. Да, пришла мысль. Попросил: «Мама, я хочу на курсы бурятского языка, запиши меня». Номин түбэй хүмүүжэмэлнүүд түрэлхидтөө тоглолто дурадхаад, шагай нааданай, зурагай мастер-классуудта хабаадажа, бэеэ һамааруулангаа һайндэрөө тэмдэглээ. Номин түб руу сэсэрлигэй хүүгэдһээ гадна һургуулииншье үхибүүд, гадна томошуушье монгол бэшэг шудалха зорилготой ерэдэг. Тиимэһээ энэ түб түрэл нютагһаа холо ябаһан буряадуудта өөрын гэр мэтэ дулаахан гуламта боложо үгэдэг юм. Гэрэлма Жигдылмаева, Буряад ТВ.